Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те ырӑ ӗҫсем тӑвакан фондсем уҫаҫҫӗ. Вӗсене паттӑрсене пулӑшас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа вара фондсен шучӗ самаях ӳсрӗ. Ҫакна пула ҫынсен умне ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ. Хӑшне ӗненмелле тата кама шанмалла? Ыран мӗн пуласса, мӗнле инкек сиксе тухасса никам та пӗлес ҫук. Йывӑрлӑха лекнӗскерсен асап курма тивет. Шӑпах вӗсене пулӑшас тӗллевпе республикӑри «Пӗрле» ырӑлӑх фончӗ ӗҫлет. Ун пирки тӗплӗнрех наци радиовӗн хумӗсем ҫинче каласа пачӗҫ. Фондӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе унта тӑрӑшакан Надежда Савельевӑпа Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева паллаштарчӗҫ. Это действительно такой серьезный фонд, где существует строгая отчетность, где вы можете так или иначе проследить движение денежных средств. И это на сегодняшний день очень важно. Халӗ ытларах паттӑрсене кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерес ӗҫе тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Регионти хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗпе тачӑ ӗҫлесе гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтараҫҫӗ. Паллах, кунта Чӑваш Енре пурӑнакансен ырӑ чунӗ те палӑрать. Сӑмахран, чӳк уйӑхӗнче Луганск Халӑх Республикинчи сыватмӑшсене пулӑшу ҫитрӗ. Палӑртнӑ вырӑна илсе ҫитерни пӗрре-ха. Эсир ӑҫтан пулатӑр-ши? Чӑваш Енрен. Эпӗ вара Канаш тӑрӑхӗнчен. Ют тӑрӑхра тӑван ҫӗртен килнӗскерсемпе курса калаҫни савӑнӑҫ куҫҫулӗ кӑларать. Пӗрле фонд ӗҫченӗ Надежда Савельева пӗлтернӗ тӑрӑх, сыватмӑшра сипленекенсем вӗсене ҫывӑх тӑван пек йышӑнаҫҫӗ. Пӗрре мар сире анне вырӑнне ыталаса илме юратчӗ тесе ыйтаҫҫӗ. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисемпе тӗл пуласси шӑпах Пӗрле фонд ӗҫченӗсен тӗп тӗллевӗ. Ҫакӑ вӗсем пӗччен маррине тепӗр хут аса илтерме пулӑшать, палӑртрӗҫ наци радиовӗпе пыракан «Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр» кӑларӑмра та. Чи пахи ҫак калаҫура мӗн пулчӗ? Пирӗн салтаксем, пирӗн паттӑрсем ҫак гуманитари пулӑшӑвне мӗнле йышӑнни. Апла пулсассӑн ҫак ӗҫ вӑл чӑнах та кирлӗ. Вот арҫын. Эп хам тӗслӗхрен арҫын куҫҫульне кураймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн енчен те арҫыннӑн куҫҫуль тухать пулсан, чӑнах та унӑн чунне вӑл пырса тивме пултаракан ӗҫ пулса иртнӗ. Гуманитари пулӑшӑвне Самар тӑрӑхӗнчи сыватмӑшсене те ӑсатнӑ. Республикӑра пурӑнакансен вӑйӗпе пурӗ 3 тонна хатӗрлеме пултарнӑ. Вӗсене салтаксем патне илсе ҫитернине ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ашшӗ-амӑшӗ те ҫирӗплетет. Апат-ҫимӗҫпе тумтирсӗр пуҫне шкул ачисем шӑрҫаланӑ ҫырури сӑмахсем чунӗсене витереҫҫӗ. Малалла та ҫак ӗҫе пирӗн тӑсмалла, пурин те хутшӑнмалла тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн пӗрле фонда хутшӑнсан кӑштах та пулин пӗчӗк пулӑшу ҫӗртен-ик ҫӗртен парсан та, паллах ӗнтӗ, пӗчӗк пулӑшу вӑл пысӑк ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитеретех тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Салтаксемпе пӗрлех вӗсен ҫемйисене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ пӗтӗмпех татса параймӗ ҫав. Пусӑрӑнчӑк кӑмӑла сирме, япӑх шухӑшсенчен пӑрма, хурлӑха пӗрле пайлама пулӑшаҫҫӗ фонд ӗҫченӗсем. 2024 ҫулта вара Чӑваш Енре Паттӑрсен аллейине уҫасшӑн. Ку шухӑша республика Пуҫлӑхӗ те ырларӗ. Пытармарӗ регионти хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Ҫавӑн пекех кӑларӑмра тӗрӗс те ултавсӑр ӗҫлекен ырӑ кӑмӑллӑх фончӗсене шанма ыйтрӗҫ. Татьяна Матросова, Бахтияр Вилиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.